patal kuinano para klui jomatiano nini TPM ni bising tu nung NRC tu di CA tu di jesapan tu di kinu sin tipra sarna bodi tabo sung bubagra ni tuidul mung tu sung geta tipra sanoi tongo sung samno bagi santong ba sung tin tipra sa unis dopan bagni santong ble hingga nung tam baga jaga nini NRC ke kaham nini geta tipra hamya tipra len hamya nung abo hi saitong ba nona ang wani ni nam sung go PK jomatia ning tipra sang hakai tipra san bagai samong di nung NRC ti goi tongo nung NRC no tu di tipra san bagai sung tiprasan bagai bubagra ni tuidul muntu sung geta tiprasan tu nai tongo je tu phano sin tiprasan bagai no sung tumne ble nung tam bagaro nini NRC ke kaham nini tipralen geta tipralan ga hamya nung amba hakai tatal baji thoi ta sadi nono tiprasarok nini o tatal thok manano sungte sojo khaya tiprasarok siring singa nasi tonglak nini emon din pheno nung nong ni okhromaya abo hai din sokbe nini nung tiprasarok no belai thungka nung asino tiprasarok no mokol phungna hingkai 25 বছর 30 বছর CPM rok sin tiprasarok no kolop tongpro nung aproke silia haida nung aproke NRC phal khaine ronglia nung tabakai tiprasarok no mokol phunai ekmatra patal gune jomotia ang simi jing sai tongo amti he tatal baji ta sade tiprasarok tabuk 2021 ni tiprasarok so butuya nung thokaida sai tong tam sai tong sung kam kai saimano tiprasarok ta thongai nai di sung bobagra ni thanjani mare tui sung sini man thaino mana nai tongo nung ajaga kebeng ta di jodi kebeng tha kai nini bai ke kahamangni hene sungwan sugo unis dopa tiprasarok no phioglak belai khen no ang warning bi hai sabo